Әзірге жоба туралы нақты бір шешімге келмесе де, Наталиді израильдік жазушы Амос Оздың автобиографиялық тарихы қызықтыруда. Егер Портман ханым режиссерлікті қолға алатын болса, түрлім жұмыстары ағымдағы жылдың 42 айында басталмақ. Туындыны түсіруге бірден бір қолайлы жер Оздың балалық шағы өткен Иерусалим қаласы екені анық. Тіпті Натали Портман фильмде режиссерлік етіп қана қоймай, бас кейіпкердің бірін сомдауы мүмкін. Дегенмен бұның бәрі әзірге уақыт еншісінде.